Bismilláhir Rahmánir Rahím. All Rohingya Menyu Media Group or membaran, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buliyóre. Hás gorí gorónor bútore kissú Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol mozlum ókkol táigiyoi goi de, ítarare Moge adde Bormaye noiya gorí arbar genocide gorá cúru goijjé de hín dekíyore kissú hotá hoitám mone hoó de bazi ókkol. Ehón solede hálot onora fúnor dekór. Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore de asé, yar age zendilla military ókkole IDP camp maze gola felaiyé, héndilla hálot ókkol gorór bútore hár maze onora fúno. Fara fara tuli di felaiyé, manúic ín dóri yore de asé ítarare Mog bagittú zennor maze mone hoór yían maze nigiyé goi. Toi ítarar ki hálot or, ín hono honikka hóbor dóri no farir. Ar dhákottú net wagaira bon, telifon wagaira bon hísabe Moge ki ítarare mari felaiyé náki ziañta raikké, hon hálotot asé, yíano hóbor loi no farir. Ar dhákottú Moge yían tuwaiya buli hoiyóre karfi lagai diyé, raitta neeli no fare. Tar mani ezzonor hóbor ezzone loi no fare de héndilla hálot, ek farattú ar farat zai no fare de héndilla hálot Moge gorí felaiyé. Toi dekídde Rohingya ókkol asé de hín ore de asé, hás gorí Moge furai felaibó bazi ókkol, yar age zulum goijjé de híno Moge goijjé de, ehón zin gore Rohingyare híno Moge goredde. Tóile Rohingyare hone zulum goredde, Rohingyare hone genocide goredde, ín murubbi ókkole zani fariyóre, murubbi ókkolottu mumikka ki gora foribó de yían, hás gorí añí Rohingya murubbi ókkolor muháte bazi ókkol. Onora ekkán hámica hotá hoó de, tuáñra ailla saiccá maincór fuain, tuáñra muzujja maincór fuain, muzur hári hoó de maincór fuain, tuáñra politics no buzó, tuáñra siyasot no buzó, endilla endilla hodún hotá hoó de, accá thík asé. Añára ailla saiccá maincór fuain óileyo, muzujjar fuain óileyo, añárattu elóm no tákileyo, añára cóñço maincór fuain óileyo, lekin añára 60-70 bosór fán ducmon ókkolor lati biza háite háite de asé, añárattu kissú tojruba ói giyé goi, mumikka ki goríbo de ziníc yían, añára giyói de zomanar hínore náincin gorí sailé, andaz lagai sailé, añára buzí fari. Toi yían loiyóre, hás gorí Rohingyar murubbi ókkol, activity goródde murubbi ókkol, decór bútore asó, baáre asó, onoráre ekkán hotá hoitám mone hoódde, hás gorí mor báiyain, koumore hone zulum gorédde, hone koumore genocide gorédde, iín zani fariyóre. Onoráttu ettefak edde unity onor beci beci zorurot ói giyé goi. Onoráttu ettefak edde unity óiyore, koumor muúntu aiyóre koumore hoó foribó de, añára bekkúne mili zuliyóre Rohingyare hone abbar genocide gorédde, noiya gorí genocide gorá cúru goijjé de, iínore rukíbolla buliyóre, añáráttu ki gorá foribó de ziníc yían añára ettefak óiyi, añára gorí zair, fura koum añáráre support gorí zo, añáráre mani hoóidde hotá iínore onorá mani zo. En hoiyóre onorá zodi online or maze aiyóre abas dódde óile, añáttu zeddúr tojruba asé yían loi hoóidde koume onoráre matát loibó. Koume onoráre matát loibó, lekin onoráttu ekkán ettefak edde unity óiyore, onorá murubbi ókkol ettefak edde unity óiyore, añára Rohingya ókkolore arbar noiya gorí hone genocide gorédde iínore buzí fari, zani fari, koumor muúntu sáf sáf gorí hoó foribó. Añára ettefak óiyi, añára gorónor bútore asé de maa boináin, baf báiyain ókkol, mozlum Rohingya ókkolore basaibólla buliyóre añára de asé ekkán rasta ektiyar goijjí, ettefak óiyore, en hoiyóre, onoráttu online or maze aiyóre koumore mani dawot diya foribó. Hétunor maze mor bazi ókkol añí dekí de, koume onoráre age zendilla goijjé goijjé, onorá zendilla goijjé goijjé, iín bekkún emmikká rakíyore. Ehón muúmikká ki gorá foribó hoódde yíanor maze añí dekí de zodi onorá hókkor uore aiyóre ettefak edde unity óiyore zodi abas dódde óile, wallahil azim koume onoráre matát loibó. Añí nize yó matát loiyum. Zendilla yar age añárar Uccu Miyang sáb age zendilla ebok goi, age ziín goijjé goijjé. Lekin ehón hédin eggúa zennúa space diyé, alhamdulillah, macállah, macállah. Íba ziyán hoiyé, yián ekkán añárálla Rohingyalla bout beci. Thu Mya Naing ore ze hotá hoiyé, Thu Mya Naing ore ze hotá hoiyé. Ó báiyain, Thu Mya Naing zodi insánor fua óiye de óile, Thu Mya Naing e buzí faribó. Rohingyar ducmon honnúa hoó de yían, Mog aijja no, Beiying ókkolor zomaná lóti, zendilla yar age añí hoóilam, Moge Rohingyar Beiying ókkolore, Beiying ókkolor zomanat, hítara kúb gorí gorí gorí, hátta nam foijjonto bodoli di, Rohingyar tammáin híinoré buzái felai, e Mogor de asé killing goijjé, e tammáin paiyañcíñ ókkole. Tóile e koumi fázat Rohingya nái hoiyóre de asé, zibá uggúa abas diyé, ítarar koumor bútore gólai di felaiyé, yiánor zoriya aijja foijjonto Rohingyattu genocide há foijjé. Tóile héndilla horkot yíaye cúru goijjé, ziyánoré añárar U Shwe Maung sábe de asé clear gorí hoói diyé. Tóile ehón U Shwe Maung sábore fura Rohingya koume, añár zeddúr zana asé, fura Rohingya koume ehón híbare support goré, añí nize support gorí, alhamdulillah. Age ziín goijjé goijjé, ehón koumolla ze abas tuillé, íba yó hók goré buzí fariyére. Yián koumolla bóli bout beci, Allah íbare aró mozid Allah mumkin toufik douk. Óde óde, óde óde héndilla, híbar dóilla, onoráttu e U Shwe Maung sáb loi mili, onorá zedún Rohingyar activist ókkol asó decór baáre bútore, ze onoráttu íbaye hoódde héndilla gorí awas ettefak de unity gorí diya foribó, hók goré zahér gorí diya foribó. Ettefak de unity óiyore onoráttu decór bútore Rohingyar self defense gorí asé de, ítara uddúa onorár loi left goríbo. Yar age Ataullaye hoóide asé, añára doroza hámica kúla, onorá añárar loi mili zuli ham goró, añára onorár loi mili zuli ham goríbolla toiyar. Zodiyó no milódde óile, onorá eddá hottú lamiyóre ducmon loi mukabela goró, híin yar age bout bar hoiyé báiye. Toi étolla hoóidde bazi ókkol, onorá murubbi ókkol, hás gorí iínoré rukíbolla bóli, noiya gorí e Rohingya koumoré ziín abbar Moge hás gorí genocide goríbolla step cúru goijjé, plan cúru goijjé bazi ókkol. Yiánoré rukíbolla, nizor koumoré basaibólla, onoráttu murubbi ókkolottu ettefak de unity óiyore ham gorí za foribó, zendilla añárar U Shwe Maung sábe hédinna zibá speech diyé, héndilla onoráttu ettefak ówa foribó. Híbar hotár maze fura koum añí dekídde support, añí nize yó support yíanor maze, añí nize yó yíanor maze hát milaiyóre ham gorí zaiyum zeddúr fari, bazi ókkol. Étolla hoóidde, ó mor Rohingya bazi ókkol, murubbi ókkol, zará baár decór maze Rohingyar activist namor uore onorá ham gorór, onoráttu nizor muúntu hoó foribó, honíkiyóre dalal dóri no, honíkiyóre speaker banai no, onoráttu nize baze aá foribó. Murubbi ókkol, añí nam no hoóir, ehónor douror maze baár mulukot neeliyóre dhoilla bodhoilla tonzim ókkol banaiyóre de asé, Rohingyar hókolla bóli ham gorór hoódde murubbi ókkol, onorá hoóidde, onoráttu nize baze Zoom conference or maze aiyóre, online or maze aiyóre koumoré hoó foribó. Añára ettefak óiyi, Rohingya koumoré arekbar noiya gorí genocide gorédde híin honnúa, íba honnúa, añára hoói fari, e Rohingya koumoré e genocide ottu basaibólla bóli ki gorá foribó ziníc yían añára zani fariyóre, añára bekkúne foóila cúrur maze añára activist ókkol ettefak ói, añára fura koumoré dawot didde, añárar fúañti sáñt do, en hoó foribó. Endilla zodi hoó de óile, ó bazi ókkol, koume yó onorá support goríbo, añí nize yó onorá support goijjúm, ar Rohingya koum ziín decór bútore asé, ítara yó genocide ottu basi zaibói añí dekídde. Ó báiyain ókkol, e dour solodde íbar maze fitna fasad goríbar okto no, inca hekarot goríbar okto no, íba zendilla óibou goi. Yar age hoóiban, zendilla onorá hoiyó, tuáñra cóñço maincór fuain, ailla caiccá maincór fuain, muzujja ókkol, tuáñra siyasot no buzó, en hoói de híin añára tók, accá, thík asé, añára ebbar kiccú no buzí. Lekin onorá e koum sára, e koum sára onorá honódin activist gorí no faribá, ar activist goródde murubbi ókkol, koumor support sára onorá honódin koumor murubbi boni no faribá, ar koumor ham gorí no faribá. Onorá mon mani ham goródde óile, yar age goijjé fán bekkún fel ói zaibói bazi ókkol, héndilla ham homika no goijjó. Aijja foijjonto só onorá murubbi ókkol, yar age ki no accíl né? Accíl. Hátiyar dóijje tonzim accíl. Hé, siyasotor paáñçor maze politics loiyóre de asé, duniyai loi lobby gorédde héndilla murubbi ókkol accíl. Tar baade yó Rohingya koumottú genocide ká foijjé bazi ókkol. Mumika héndilla genocide no há fán. Onoráttu murubbi ókkolottu hás gorí ettefak de unity foóila cúrur maze koumor hotá ittar rakó. Koume onorár hórkot dekíyore onoráre koume galali gorédde, koume zuta maredde. Yar ehón koumoré de asé hoggúa gorónor bútore asé de híinoré zottór maze e Moge hás gorí de asé, genocide goríbolla bóli tará de asé zibá zibá plan loiyé. Bazi ókkol, onorá zani faró, onorá hoói faró, fura koume zane, duniyaiye zane, ítara yá mothoiya bóli hoói zibá amin elaiyé, karfi lagai diyé, raitta nil no faré. Eddá hottú net bon, ar eddá hottú Moge fara ókkol tulí di Rohingya ókkolore hoçé loi zargói, ki mari félaiyé, ki ziañta asé, náki ítarare hon hálotot asé, ki hána fina no dim, náki mari féler. Iín honíkiye no zano bazi ókkol. Militari zoma hókumot accíl diya, ziín IDP kemor maze golai aijja 12-13 bosór foijjonto. Ítarattú homse hom, ítarattú hóbor óile for. Añára endilla hálot así, endilla bura hálot así, añára háito no fari, loito no fari. Lekin abas óile fúnor. Ítara Moge ziín loizar gorí, honó abas uddá fúna no zar bazi ókkol. Etolla hoóidde Moge yar age jenosaid goijjé dé, goráiye dé ódde Moge, ehón abbar cúru goijjé dé jenosaid gorá no ya gorí, ódde Moge. Iín bekkún zani fariyóre hás gorí Rohingyar murubbi ókkol. Añí arekbar hoóidde, onoráttu foóila cúrur maze koumor hotá ittar rakó. Onorá ettefak óiye dé óile koum ó ettefak. Añí eddúr maze challenge di hoóidde, incállah, biiznillah, Allar modot loi. Onorá murubbi ókkol ettefak óiyore zodi online maze aiyóre, hókkor sáñte Rohingyare hone zulum gorédde, hone jenosaid gorédde, yíanoré zani fariyóre, íinoré rukibálla zodi online maze aiyóre zodi ettefak unity óiyore zodi onorá koumoré dawot dódde óile, añí challenge di hoóidde, koume onoráre matát loibó, añí nize matát loiyum, bazi ókkol. Añára no buzíle no buzíri, lekin muúmikká bura hálot dekíyore hoóidde. Onorá zodi koumoré basaito sódde óile, onoráttu ódde mata foribó, ettefak de unity óiyore. Onorá foóila cúrur maze murubbi ókkol ettefak óiyore, online maze abas do, ar koumoré zulum gorédde, jenosaid gorédde, íinoré rukibálla, onorá tour torika híin koumoré zanai do, keéngorí ruká foré de híin. Koume onoráre matát loibó, koume onoráre support goríbo. Koume onorá zodi support gorédde óile, incállah, biiznillah, Allar modot óibo, hár ham onorá muúmikká, mani, aumi mu faiba, ziti faribá, incállah, biiznillah, yían ame Allaye modot goríbo. Etolla hoóidde bazi ókkol, añí arekbar hoóir, ó murubbi ókkol, zará baár mulkot neeliyóre koumor activist namoré koumor dase hókkolla buli ham gorór hoór. Onorá aijjó duwá manúic ettefak ói no faro bazi ókkol. Zodi muúmikká héndilla hálotot táile koumoré onorá hosúr di no faribá. Lekin koum eddúror maze gorónor bútore asé de híin, eddúrot fúrai zaibói, ar baár mulkor maze asé de híin ó decór bútore zai no faribó bazi ókkol. Moge hás gorí beci deri óite iín plan program gorí aiyédde. Iín onoráttu buzá foribó, onoráttu iínoré rukibálla zendilla gorá foré, endilla onoráttu gorí za foribó. Añára yían no hoóir. Arkanor zominor maze Mog tái no faribó, Rohingya, bana Rohingya dec yían hókumot goríbo de, añára yían no hoóir. Arkanor zominor maze añctho koum asé, Arkanor zominor hókdar. Ítarattú furafuri hók faa foribó. Ítarattú furafuri hók faa foribó. Mogó Arkanor zominor koum. Mogoré añára dhákka mari duñrai dite hoóidde yían no. Lekin Moge ziyán gorér ehón, Rohingyare hókottú maárum gorí, Moge Rohingyare gulam banai, zindigi bór kiyamot aibán, ítara dase rakíballa, ítara plan gorédde bazi ókkol. Yían onoráttu buzí fara foribó. Añára Mogor sáñt no diyán hoóidde no. Lekin zendilla torikale diya foré, héndilla torikale do. Zendilla wada hát gorá foré, Mog loi adde Rohingya loi, héndilla wada hát goríyore United Nationor muúntu zai, gaa gaa no. Yar age zedún héndilla wada goijjíl, bekkúnore fel gorí felaiyé, cancel gorí felaiyé, Mog ókkole iín, ítara zendilla beiman koum, zendilla kafer, héndilla ítara hár wadaye kafer. Híinor wadar honó guarantee nai. Bout wada yar age bout saicúk goijjíla. Híin ítara ódde théngot tole di felaiyé bazi ókkol yó, onorá United Nationor kúla dambakar honó faisala sára, koumor mocora sára, zodi Mog loiyóre milódde óile, híin Moge no manibó, age zaiyóre tarár moksód hásil óile mottor, híin bekkún théngot tole di felaibó. Ítara hár woktór maze, online maze aiyóre hár uggúa Moge hotá yían hoódde onorá dekór. Hátta ei ziín dase Rohingyar bafdadar dinna ducmon, Rohingyare jenosaid goijjé híinor zor. Dhaktor Eisingiyai ki hoiyé onorá fúinno, aró héndilla dase Rohingyar giya Mogor siyasotdan ókkole ki hoór onorá fúnor. Rohingyare añára age yó dase théngot zuta banai rakkílam, ehóno matá tuilto no diyum, hé, ar Arkan yíanoré Musolmanor decó honódin banaito no diyum, en hoiyóre abar zodi onorá fúnor, étolla hoóidde bazi ókkol, onoráttu buzí fara foribó, ó Rohingyar murubbi ókkol, hén de héddur maze zodi Mogor sáñt dóde óile, e Rohingyar mosola yían age zai honódino hál no óibo, ódde ódde gulami zindigi añáráttu ektiyar gorá foribó, óiye de mouka ibá, ibár maze Allaye añáráre zeddúr goijjé, iín Allar hókum óiye, héndilla buzíyore, bazi ókkol muúmikká, héndilla zulum añára no háibolla, aiyédde Rohingyar nosol nosol gulamittú azad ói, azad din zindigi goríbolla añáráttu kucíc gorí za foribó, hás gorí onoráttu. Ehón ehón solodde hálot iínoré gorónor bútore Rohingyare abar noiya gorí jenosaid gorédde iínoré rukibálla onoráttu ettefak ówa foribó, ettefak óiyore koumoré hoó foribó, koumor support loiyóre onoráttu ham iín gorí za foribó, Rohingyare dase jenosaid gorédde iín ruká foribó. Yían óilde mor ekkán aros, hás gorí Rohingyar murubbi ókkolore, decór bútore baáre activist or namor uore ham goródde ítarare bazi ókkol. Age giyé de iín giyógoi, iín zoggói, ehón muúmikká ki gorá foribó de híin, onorá foila cúrur maze ettefak ói, koumor support loiyóre, onoráttu gorí za foribó. Wa jazakumullah khair, Allaye onoráre toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.